Lôn peuingat lom, geutanyoe peugét sikula, hana tapeurintah ureuëng-ureuëng nyang ka jak sikula, nyang ka sarjana nyan untuk meunikmat-nikmat deungon dunia. Tujuan nyan teuk pribadi ureuëng nyan maséng-maséng teuseurah. Tujuan peugét sikula untuk mengisi ruangan nyang ka diisi oleh ureuëng nyang hana beutôi. Geutanyoe ka lheueh tabeuet, ka tatuoh agama, cuma hana label bacut teuk, label halal nyan hana, untuk jeuet tamasuki dalam pasaran. Pasaran teuh Dinas Syariat Islam, MPU, pulo KUA, jalur geutanyoe ka itamong ureuëng-ureuëng laén nyang hana beutôi, untuk taisi ngon ureuëng nyang beutôi. Ka teuntée beutôi ureuëng droen, hai, secara lahé nyang beutôi indallah. Adak ureuëng tanyoe pih bisa trok keunan ikut-ikutan lagée ureuëng laén. Jakeuet pitrah ngon péng di si igak nyan talilée jatuh saboh, karena ka diarahkan dengan protap kali dengan kita. Nyan boleh jadi, tapi kita harus berusaha. Pakon mita rezeki jak u blang tajak lagoe, padahai kena ulat, kena geuseueng. Ya, na cit ureuëng nyang lagée nyan, ureuëng nyang that toe ngon abon jameun. Beu-o, han geutem jak u blang, geumutang geutem. Lheueh nyan hana bayeue, teumasok lôn keunong peungeut. Au goe. Karena gobnyan ara harôh. Oh, geupakat lé abon mita tanoh-tanoh, beujak u blang. Au goe. Au goe. Jih, inoe phon tapeuteubiet péng meu-ue. Kemudian peuteubiet péng ceumacah. Peuteubiet péng tabu bijéh. Ngon péng mandum, karena droe geubeu-o bunoe. Teuneulheueh buet, rumpok padé nam gunca, bayeue mandum tinggai sigunca. Ada kelas, habéh keu gob. Karena abon that geupaksa untuk jak u blang, akhirnya geujak. Oh, watée ceumeuleue, hana teupat lé lumpok. Karena jameun kan tumpok ilée padé, lé tumpok, jak cacah-cacah, jak ceumeuleue kan. Sidroe mé panyöt, panyöt rungking ateueh ulée. Gobnyan jak ikeue jak seutôt lumpok. Óh lheueh nyan tungkat, óh lheueh nyan tika, bulukat, bék payah woe acok eunteuk. Muwé-wé ban saboh blang. Lhée poh 2 malam baru meurumpok. Bayangkan teuk, igob kayoe ka lheueh ceumeuleue poh 2 malam. Gobnyan baru meurumpok, rumpok. Nyan gara-gara beu-o. Tapi abon karena kawan dekat geupaksa untuk jak u blang. Geujak. Geujok ureuëng-ureuëng lam ulée abon. Dubna kasih sayang abon keu ngon. Geupeugét balée, karena gobnyan carông Quran, geukirém guru-guru hinoe untuk jak beuet Quran keudeh, untuk guru nyan seumeubeuet keunoe. Geujok murit. Lheueh nyan geupaksa jak u blang nak na péng, bék payah geubi péng sabe lé abon, mutang-mutang ju bak abon, bayeue hana. Lom-lom keunong beungoh. 3.000 péng jameun kan le that kan? Allah. Mungkin juga tarekat abon keu lôn bék raya ulée teuôt. Ka jak u blang, bék raya ulée teuôt. Hanjeuet lôn blang lôn, karena beda meublang sinoe ngon meublang ideh. Ideh tak ateueng, inoe kon peugét ateueng. Pike lôn. Geuyue meungon ngon ayah caleue nyan keuh. Karena ayah caleue didikan jak u blang nyan dari ubeut kan, meungon teuk ngon gobnyan. Dudoe han ék, 3 thon payah lakée cre. Han ék tajak u blang ayah caleue. Tanoh barô kira masak, oh taculok gaki lam tanoh nyang ka tacacah nyan, tabeuet bék bicah. Muphom bék bicah? Hai. Tabeuet tanoh ngon gaki. Bék wah. Meunyoe wah, tanoh gohlom masak, beuilé. Lagée ilé kuah. Ha, si. Payah lakée taleuek lhée, taleuek lhée, pisah. Meu-ueh teuk keudroe. Oh, meu-ueh keudroe. Ilôn beu-o kan? Tapi hana 100% lagée ureuëng bunoe beu-o. Sampai han pat lumpo. Beu-o ceumacah sampai beuilé lagée nyan tanoh. Nyan mumpo. Hai pike lôn mumpo bak lôn ideh taleuek naleueng hinoe kon meunan-meunan hai. Larueng bak padé, mata-mata teuteutop ngon ôn padé meunyoe ka teulat. teulat bacut meurumpok kon ka rayeuk padé, risiko jih mata teutôp ngon ôn padé. Hana meurumpok. Oh koh le padé lôn. Iteubiet su, droeneuh neujak u blang meukeuleuh mantong, tapi pakon padé droeneuh leubeh gét. Bri Allah Taala keu bak teupeugah.